Bo YouTube channel nai ye tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Akhe tini ni kautma chung khna le naima le chini Bru ni bsing yo kpal hamya hingmo dei nai biboto kláimo abo deima ni kautma khaoh bai se chung khnalai nai. Chini Bru haskamo je tong ye phainai rao 1997 ching yo khaih ye aro wo je haskamo tongbi mai ya, chábi mai ya, akhe aro wo phailai thing yo pho haskam ching yo je kosto maimo bai, akhe nouhhuh sohmo bai, akhe ruhdum ye buohmo bai, abo dei khe tongthai kroi khe ye cháthai kroi ong ye phai ye Tripura rajaha wo souhphai ye ro wo tonglai ha. Ro wo tonglai ye para khongdouh wo kha ye tonglai ha. Akhe bo para khongdouh khamo ni bsing yo para ktorther khe bo le Naising para, abo pai khe Asa para khe ong ha. Akhe boro wo tong ye no ro ada khe mma thoinai thoi ha, ada khe mpha thoinai thoi ha, ada khe bsa mtoi thoi ha, ada khe bo le nouhkhong ha pho no je thoipai thanngnai rao pho no tong ha. Akhe tre achaimo phoraimo rao pho no ro para wo tongpai ye thoipai thanngnai pho no tong ha. Abo dei khe tongpaimo ni yakgu wo bosi khol bosi ba kaha sing khe boro ni bsing yo India ha tuinai, haktor tuinai rao bai, akhe Mizoram wo ha tuinai tuiphang rao, akhe Tripura tuinai tuiphang rao khe bo joto ha bo songtham malai ye, kauma salai ye, akhe je Mizoram ching yo khaihphainai chini Bru bro ni tuiphang rao khe thanng ye malai ye Delhi yo salai ha. Akhe abo khe salai ye je boilaimo dei yo khe ye Tripura ha theh wo se tongwanai ong ye thanng ha, abo dei khe kau boilai phai ha. Abo boilai phaimo ni bsing yo tre zaga sailai ha, zaga sailai ye tonglai ha. Bandarima, akhe Naisingpara, khe Asapara, akhe tre jang Dolai, South khaoh bai khe mno abo zaga mai ye tonglai ha. Himba Asapara wo khe ba le Mizoram ching phai ye para tongphaimo ktorther ni knoima sei. Abo dei khe ong tongmo ro wo pho no tonglai ha, abo se ro khe zaga ri yag ya ong ye tha, himba zaga ri yag ya pho je ro wo skang ching yo bosa ha mma bsa akhe jati bongso ro wo no thoipai ha, hing khe boro no le tre le knoihsi ya hing ye je khaphang búthaihnai rao khe ro wo tong ye no sainglai ha. Abo dei no mai ha. Maiphimo se nouhthai rzangnoi ponchai chouh khe ye tongnai hing ye taoh wo abo khe sari khe abo ma no tongnai hing ye brao onglai ha. Abo ni yakgu wo khe ba le tre joma ro wo tong ni hingnai ro ni knoih ye thanng ya hingnaima nouhthai khe ba le joma rzaba thaoh ya. Abo ni bsing yo rzangnoi ponchai khelma tongmo khe ye khupo phai ha. Akhe boro je lai thanngnaima bo January ni sal broima wo khe Kanchanpur sub division ni SDM akhe DCM abo khe brao thanngsa ye aro wo je Asapara wo nouhthai rzaba tong ni hingmo khe rzangnoi ponchai le ma tong ha. Abo tre bara rao khe ba le aro ma tongnai pho si ya hing ye, are pho ma tongnai hing asamo bai aro le knoih ya hing ye tongmo bai khe tonglaimo ni bsing yo SDM bai DCM thanngsa ye aro wo sa ha. Brao sa yemo khe ba le ro wo le nrao ma tongsi ya, ro wo nrao naising ye ta tongsti. Akhe nrao ro wo naising ye nrao ni jibon ksungha nosto ong ye, akhe tre nini bsa rao ni jibon pho nosto ong wanou, abo ni baoh panda wo ro ni nrao knoihlai ye thanngsti, akhe je sorkar ha tui dei rao pho bo election rao ong khe slái ye thanng nai, abo ong khe nrao ni samung zai ong yang nai, are ong ba ye nrao ni somoi kaham mai ye tong saoh nrao knoih ye thannglai di hing ye abo dei khe bung thanng ye sa ha. Akhe je aro tong ni hingnai rao brao khe ba le bo no khna ye brao bro tma khe ni si ya khe brao aro khaphang muhtui bai krai ye, akhe uana ye, ada khe ka ye, ada khe gingsa ye tma khe ni si ya khe ye, je aro tong ni hingnai lugo proja rao brao khaukchoima suh khe ye brao ma tong yag lai ha. Akhe ma tang youhpai ye bo SDM akhe sa ye, thanngpaimo ni yakgu wo khe uchih ha, tre dei sal wo khe, phuaing yo khe chounglaiphi ha, tma so khe phiahnaiha la hing ye. Akhe chounglaimo ni bsing yo bodei khe kautma chounglai ha, bodei khe kautma salai ha, je tongnai rao ro wo 250 ma tongnai, bo rao ni kuata no pho no chá ye tongsi ya nou, are hing ye. Khe SDM samo ni kautma dei yo ong khe nrao thanglai di. Thanng ya sing khe nrao ni chámung, taoh wo mairong chá ye ma tongmo, akhe tre samung ha mai ye tongmo nrao ni le, thaoh ye thanngnaiha, mthaoh nai, akhe nrao ni je rang, nrao nouh bai se khe rang joma mai naima, nrao ni compensation nouh tangma rao maimo, ong khe nrao joto se document maimo, mai naima ong tongmo, abo dei rao pho nrao le mai ya ong ye thanngnaiha, mthaoh nai. Yagmo abo dei rao no tui ye se, je tong ni hingnai rao pho khaphang bai pai ye tma khe nai si ya ongpai tong. Himba bo chounglaimo ni bsing yo khe bodei khe kautma ong ha, je ro wo 250 tong ni hingnai, brao ni chámarma maiphi nai, abo maimo no pho no joinsa baohlai ye chá ye, abo no no chá ye pho no je ro tong ni hingnaima rao suh le ro wo krungha khe no tonglai ye, je boro ni zaga no ro ni le knoih ya hing ye, bo no no saing ye tonglai ra nai hingmo abo kautma kathaohlai ye thanng ha. Akhe taoh wo chung choung naima le je chini tongsongnai, chini takhu, chini Bru je tongkcham rao brao khe pho tre taoh sisa nangkhruhmo taoh wo buskang wo se nang ye tong ha. Akhe tre buskang wo se mairong maikha, akhe ma chá ya khe ongphi thanng khe, tre bo ni somoi yo le sbo nangkhruh mai nai, hing khe je abo sachouh abo khe nangkhruh nai hingmo le ong ya. Bo phathar ni brouh rao se je aro camp wo tong ya rao se nangkhruh naima somoi ong ye tong ha. Akhe je chini Bru ni NGO, akhe jati ni samung hing ye tang ye tongnai rao, brao pho se nangkhruh nai, baihkhleh nai, bo ni baoh panda wo, ro wo tong naima, akhe boro wo tong naima ni baoh panda wo khe ye samung raisa nang ha. Akhe boro wo le, bo Asapara wo le 250 chouh se ma tongnai hing ye je sorkari ha tuinai rao ching yo, SDM ching yo bodei khe sakhlai ye khnari ou. Akhe tre para rao le joma wo nouhthai saisa, saisa khe pho no ma tonglai ou. Himba bo joto suh je khaih ye phai ye taoh wo resettlement, taoh wo tongthai snamo ni zaga ni bsing yo le bo se nouhthai pho kom thaoh ong ye tong ou. Himba boro wo zaga maithao ya, akhe tre tong naima zaga kroi hingmo ni pho no ong ya. Zaga rao pho no tong ou, arpho ro wo sorkari je ha tuinai Tripura ni bsing yo ha tuinai rao brao ching yo kau phaikhlaimo khe bodei khe ye ong ye thanng se. Akhe bo khe kau phaikhlaimo mang bai ong ye thanng mi hing sing khe tini yo je aro tongnai, tong ni hingnai rao ni, brao ni khaphang wo kau sungmo bodei khe ong ou. Abo khe ba le bo chung no ro wo toing ya khe ni hing ye bodei khe sorkari sakhlai hoihmo le, brao pho je keha ni kau no khna mse ong khna, je keha ni kau no khna ye bodei khe chung no khe mse hingmo. Abo je keha ni kau no khna mi hingmo khe besi baoh wo choungmo khe ba le bo haduma wo tongnai skam rao bai bo area wo tongnai uaingsa rao, brao se sorkar no ha tuinai rao no sasuh ye brao sa ye ro wo toing ya hingmo ma, abo ma kauthai se sorkar ni khunju wo hah ye brao khna ye chung no bodei khe khe mse hingmo ma kau sungmo ma ongsa ye phai ou. Akhe bodei ma se gboima ong ha sing khe tini yo chini takhu rao pho taoh wo nangkhruh jora khe ye ong ye tong ou. Ma mi sing khe taoh wo je ro tong ni hingnai rao le, brao ni khaukchuimo le, je ro wo abo 250 ma tong thing yo ni khe mma rao, are khe mma mpha ni brao ni family khe ba le, ration card brao ni khe ba le aro ong ha, hing khe tre ao maising ya ongnai rao khe aboro ni ching yo je chorai baihkhlai ye tongnai rao, abo rao se taoh wo maising ya khe ye ong ye tong ou. Ada khe ba le chorai baihkhlainai rao khe ba le maising ou 250 ni bsing yo no, akhe abo ni mma mpha rao khe ba le bo 250 ma maising ya ong ye tong ou. Akhe bo le nouhkhongha se, akhe nouhkhongha baoh panda wo tini yo kaohlai mai ya, akhe kthoi yo bu kaohlai, kthang yo bu kaohlai ong le chung le maisi ya hing ye taoh wo ro wo je khe pho kosto pho ong nang sthou, je khe pho ong nang sthou hing ye jromsoi ye tong ni hing ye taoh wo chounglai ye bodei khe onglai ye tong ou. Abo ni baoh panda wo tre samung ha nangkhruh nai khe ba le chung je ro wo tong kcham rao, akhe je ha je thir khe ong thanngnai rao nangkhruh mani somoi ong ye tong ou. Akhe bo para Asapara khongha ya tre para rao pho no bodei khe ongnaima khaukchuimo wo se ong ye tong himba, khupor rao dei yo bodei khe kasa ye phai ya bi, silai ya sei himba brao no pho no nangkhruh naima khe taoh wo ong ye tong ou, nangkhruh jora le taoh wo sei. Akhe taoh wo chung SDM sanangmo, akhe chini aro tong ni hingnai rao brao kau samo ma no chung chini mkoih baithang bai khe nai ye chung khna naigra na. 18 में से आशापाड़ा भी एक है, but Ashapara में गवर्नमेंट ने 250 फैमिलीज को ही अप्रूव करा है, सिर्फ 250 फैमिलीज। बट यहाँ तो रहना अब इम्पॉसिबल है, गवर्नमेंट ने बिल्कुल मना करा है। सिर्फ 250 फैमिलीज ही यहाँ पे रहने को अप्रूव करी थी। 250 फैमिलीज में अगर आप लोगों का नाम नहीं है तो आपको दूसरी जगह जाना पड़ेगा। और देखिए, इस अग्रीमेंट में कितना रुपया मिलता है आपको, तो आप इसको जाने मत दीजिए। अभी इलेक्शंस आ रहे हैं, इलेक्शंस में तो अभी इलेक्शन शुरू होने वाला है, आपको पता है, आप लोगों के पास वोटिंग राइट भी नहीं है अभी, क्योंकि अग्रीमेंट के हिसाब से उसी को वोट देने का अधिकार मिलेगा जो अपना घर बना के रीसेटल हो जाएगा। आप लोगों ने अभी तक जगह चूज नहीं करी है अपनी। आप आशापाड़ा बोल रहे हैं, बट आशापाड़ा में तो अब 250 से ज्यादा लोग रह नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको कहीं ना कहीं तो जाना पड़ेगा, ताकि आपको सारे मौलिक अधिकार जो हैं, आपको जितने fundamental rights India में हर सिटीजन को मिलते हैं, वो आप लोगों को भी मिले। तो इसलिए देखिए, आपको वैसे ही आप अग्रीमेंट में सोचिए। Tui thanngnaima se boidesi yo thanngnai tong khe, abo le thanngnai de aini baoh wo le. Aini bsa boro tong, aini bsa khe ro mung ka tong, aini mung ka ya, o, ang khe Silasora wo thanngnai bo o. Khna wo tora de, sitsa somoi ra de. Hing khe, DC sir nung Agartala no nung ro chakri la phai ye, nung sangchouh tong phai ou. Nini poribar la ro Agartala se tong koi nung uchih thanngphi nai se koi ne nung pho. Abo dei ongmo dei chung pho chini bsa, chini achaimo chung pho zaga krungha wo tong chu ou. Abo bai no chung Mizoram pho thanngmai ya. Zaga krungha wo tong ya, chung khatungmo no tong ya, yang thing yo se chung Mizoram thanngmai ya le. Ang khe abo dei ongnaima wo, tabo chini SDM sir pho, bung boidesi ni ro bung keha se tongphai ou ne. Bo se bini poribar la ro tong ma pha le. Khaima khe bo aro poribar tong si thanngphi nai se. Ang bai je chung khatungmo chung pho chung poribar tongnaima, chini bsa ptoi jati bongso tongnaima bo ye thanngmai ya se bo. Chini bsa rao tong khe ba. Aini bsa se chrai thaoh se ka tong aro Asapara wo. Tre se ka ya khe ongnaima no abo le, joto sbo bodei tong se bo thanngmai ya to. Khe bodei khe se ong ye tong ou, akhe bon baoh tui ye se uchih ha phoing yo salaimo ni kautma chung bo taoh wo chung video nuh tongmo pho aboro se. Khe tini ni kautma nrao nai ye tongmo ni baoh panda wo, nrao khna ye tongmo ni baoh panda bari khakchang ou, akhe bo video no se chung tre share lai, share lai khe ye je chung joto chini Bru baithang no sikhruh nai, akhe naikhruh nai, nai ye chung pho nangkhruh jora wo chung nangkhruh le nai, akhe kau ba hong ani man somoi yo taoh wo souhphai ye tong ba ye chung nangkhruh le nma kau bai chung ha buskang na ni baoh panda wo uaingsouh ye bo video no nrao share pho no khelai di hing ye nrao no makchai ruhphi ou. Nrao nai ye tongmo ni baoh panda bari khakchangma khe asuh khe ma tong, khe nrao subscribe khe di, tre buskang video chung bodei ma chini Bru jati ni kautma no chung khnalai nai baoh panda wo.